Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa mawalah. Marilah yang pertama kali kita memuja dan memuji Allah Subhanahu wa taala di atas segala limpahan rahmat dan karunia-Nya, sehingga pada hari yang terakhir daripada Senin di dalam Ramadan kita masih dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga sesuai dengan ujung Ramadan Allah akan melepaskan segala hamba-Nya yang bersalah daripada api neraka. Semoga kita oleh Allah Subhanahu wa taala memerdekakan kita semuanya daripada tempat yang memang demikian tadi. Amin. Salah dan salam mari pula kita alamatkan ke baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian yang Tuhan muliakan, bapak-bapak dan guru sekalian, baik atas nama pengurus dan panitia Ramadan atau seluruh jamaah salat zuhur yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Seiring dengan berjalannya zaman dan hari, kita hari ini telah memasuki hari yang ke-28 daripada bulan Ramadan. Lalu pertemuan pertama, 2 dan 3 telah kita bicarakan dalam satu pembicaraan yang menyangkut dengan akidah, yaitu tentang hal perbedaan Allah Subhanahu wa taala dengan hamba-Nya, dan yang kedua tentang hal yang menyangkut kalam Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini seiring dengan penyampaian yang terakhir di dalam Ramadan, itu juga kita masih membicarakan tentang hai kalam Allah yang seiring pula dengan apa yang ada di ujung Ramadan. Yang ada di ujung Ramadan di samping adalah Allah mewajibkan puasa Ramadan, juga Allah mewajibkan fitrah kepada hamba-Nya. Maka wajib fitrah itu juga berlandaskan kepada firman dan kalam Allah. Maka sebelum kita memasuki di dalam penjelasan yang menyangkut dengan fitrah, kita juga sedikit ulang kembali yang menyangkut dengan kalam Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang terhormat, kalam itu adalah satu sifat yang azali. Artinya sifat yang tidak pernah didahului oleh tidak ada, dan sifat yang tidak pernah akan ketemu dengan tidak ada, sebagaimana zat Allah Subhanahu wa taala. Zat Allah adalah satu zat yang tidak pernah didahului oleh tidak ada, dan tidak pernah juga zat tersebut disudahi dengan tidak ada. Dengan istilah yang lain, huwal awwalu wal akhiru kalau bicara Quran, dan kalau bicara pelajaran yang telah kita pelajari, yaitu dengan diadakan dan dikatakan sifat qidam dan baqa pada Allah. Jamaah yang terhormat, kalau demikian sebagai kesimpulan yang pertama, jangan sekali-kali tergambar yang bahwa sifat itu pisah daripada zat yang memang terasing di dalam adalah kejadian. Artinya kalau ada pemahaman dan pikiran yang kita anggap yang bahwa zat Allah Ta'ala pisah dengan sifat secara kontan, maka keyakinan tersebut perlu kita perbaiki. Sehingga kalau demikian, istilah yang pernah kadang-kadang kita dengar, Muhammad Allah, Allah zat, Muhammad sifat. Kalau Allah zat dan Muhammad sifat menunjukkan yang bahwa apa yang maksud dengan zat dan apa yang maksud dengan sifat. Kalau yang dimaksud dengan zat Allah zat yang kadim, yang maksud dengan sifat Allah adalah Muhammad, sungguh pisah zat Allah dengan sifat. Dan sungguh yang bawa Muhammad itu adalah makhluk dan sifat itu kadim. Itu bukan kadim tapi baru. Hal inilah yang perlu sekali kita cerna. Jangan tergambar yang bawa zat Allah dan Muhammad itu sifat sama dengan dia pisah zat dengan sifat. Tetapi adalah sifat itu adalah bukan pisah sifat dengan zat, tetapi yang sifat yang pisah adalah bukan zat, tetapi yang pisah adalah taksir dan asar sifat. Saya ulangi, yang pisah dengan zat adalah bukan sifat, tetapi yang pisah dengan zat adalah asar sifat. Artinya
Salah satu daripada sifat Allah Ta'ala adalah kudrah. Kudrah enggak pernah lekang dengan zat Allah. Tetapi asar kudrah, iaitu mungkin, itu bisa saja. Kalau demikian yang bawa Muhammad itu kita katakan sifat. Kalau itu yang maksud dengan sifat Allah, sungguh adalah sifat pisah dengan zat. Ini adalah berlawanan dengan akidah tauhid. Karenanya para hadirin sekalian jamaah yang terhormat, sebagai kesimpulan yang bawa adalah sifat tidak pernah lekang dan tidak pernah lepas daripada zat. Kemudian yang kedua, di antara sifat Allah Subhanahu wa taala itu kalam. Dan Allah pernah berkata-kata di dalam Al-Quran, sebagaimana dalam kajian kita yang telah terdahulu, tidak pernah ada hurufnya, tidak pernah ada suara, dan tidak ada pernah lafadznya. Di antara kalam Allah Subhanahu wa taala itu apa? Apa yang Allah maklumi, itu pula yang Allah akan bicarakan. Saya ulang. Apa yang Allah ketahui, itu pula Allah akan bicara. Dikarenakan kenapa? Karena adalah ilmu Allah kaitannya dengan satu daripada tiga. Adakala Allah mengetahui sesuatu barang yang benda itu mesti ada, istilahnya barang wajib. Yang kedua, Allah mengetahui barang yang sekali-kali tidak pernah memang pernah ada, adakala istilahnya mustahil. Dan yang ketiga, barang yang boleh ada dan boleh tidak. Artinya Allah mengetahui barang itu mesti ada zatnya. Allah mengetahui barang itu tidak pernah ada syarik dan anaknya. Allah mengetahui yang bahwa besok lusa akan terjadi hujan dan terjadi gempa umpamanya. Kalau begitu adalah yang menyangkut dengan ilmu Allah, dengan apa Allah tahu yang wajib, dan pula apa Allah mengetahui yang mustahil, dan apa pula Allah mengetahui yang harus. Maka kalam Allah pula ada kaitannya dengan yang wajib, ada kaitannya dengan mustahil, dan ada kaitannya dengan yang harus. Sehingga di antara Allah yang berbicara adalah kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, dan di tempat kata-kata yang lain adalah aqimis salata wa atuz zakata. Yang pertama, Ramadan itu diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hambanya dan kepada umat nabinya. Dan yang kedua adalah Allah memerintahkan salat dan membayar zakat. Berbicara persoalan zakat itu adalah merupakan satu kewajiban di dalam tuntunan Islam, yaitu satu daripada arkan min arkanil Islam, yaitu adalah wajib membayar zakat. Adakala zakat itu yang menyangkut dengan zakat adalah maliyah, adakala yang menyangkut dengan zakat tersebut adalah zakat yang menyangkut dengan badaniyah. Harta yang menyangkut dengan zakat maliyah, benda harta, adalah dengan karena perniagaan, dengan karena adalah peternakan, dengan karena yang menyangkut dengan masalah usaha yang lain yang menyangkut dengan kena zakat, dan adakala yang menyangkut dengan adalah nilai emas dan perak, dan adakala yang menyangkut dengan badan. Zakat yang menyangkut dengan maliyah karena memang perniagaan, jumlah usaha dalam masa tenggang 1 tahun, artinya 12 bulan, bukan Januari, tetapi 12 bulan peredaran harta dalam tangan seseorang manusia, yang diistilah dengan biya. Makna biya taqallubul mal bil mal li ghardir rabh. Taqallubul mali bil mali li ghardir ramhi. Artinya pertukaran harta dengan harta ingin mendapat tujuan keuntungan. Tidak ada lagi benda, maka dapat uang. Enggak ada lagi uang, sudah ada benda. Maka 1 tahun penuh di dalam perusahaan tersebut, maka zakat sudah hak kena apabila memang telah sampai nisab. Zakat nisab zakat perniagaan adalah tidak ada kepastian. Padi dekat menekat hana pasti. Karena kan dengan rupiah, kan dengan dolar, kan dengan rial, dan kan dengan perangkapa. Tetapi zakat perniagaan adalah putarannya dengan adalah emas, dengan zahab. Ukurannya adalah taksiran yang sudah kebiasaan, iaitu dengan 33 lek manyam atau cikurung puluh cikurung gram. Nilai barang cikurung puluh cikurung gram atau nilai barang lepluh lemanyam dalam 1 tahun pertukaran ba ujung tahun terus dunan ji, maka kenang zakat.
Padit rupiah, padit yumah. Menyayumah si ribai si manyam. Lepluh le manyam sama dengan lepluh le ribai. Menyayumah sejuta si manyam. Lepluh le manyam, lepluh ilai juta. Menyayumah jamun kira-kira sertu sama dengan titun sama dengan diji. Lepluh le ertu. Selesai. Maka zakat meh dan yang ukir mereka jamun nithat urang mereka kan terus zakat. Kadang-kadang terus dibayar kagak boleh zakat urang jamun. Bahkan nyino terus 50 juta aku. Karena jutaan dan ribu itu bukan patokan. Patokannya adalah harga emas. Maka dengan karenanya situn dalam jaro katanya perputaran harta dengan nilai akhir tahun adalah ada 33 manya wajib mengeluarkan zakat. Padit pedebit adalah 1/40 atau istilah kitabnya rubu' usyur. Kalau nilainya padanya per 1 juta, berapa per 1 juta? Kemudian nilai tambah saja. 1 juta bagi 10. 100 bagi 4 sama dengan 25. Kalau demikian 3 juta 25. Lam seribai sama dengan 2,5. Lam 100 juta sama dengan 2 juta 500 zakat. Itu zakat perniagaan. Ada kala yang kedua adalah dengan zakat tumbuh-tumbuhan, yaitu syuruk. Istilah yang biasa yaitu istilah yang tak pernah, yaitu dengan takarannya 1,3. Artinya sitol hertuh lebih kurang lagu. Sitol hertuh lebih kurang lagu. Yaitu kira-kira 6 guncai mengalih. Berapa keluar? Usyur 1/40 karena memang itu ukuran biasa. 1/40 kalau memang hasilnya adalah dengan ma'is sama. Artinya dengan ia tu, kena ia belawa, kena ia dari. Berapa yang harus kita keluar? Usyur artinya per 1 gunca 1 nalih. Sama dengan di 1/10 daripada penghasilan. Dan zakat itu adalah tidak mesti potong hutang. Alih kau ngenyo kau ngenjih anak. Jadi baik kau jauh ulang, kau upah kerja padit, kau kupupuk padit, kau kenyo padit, kau upah pula padit. Nah kau kata kau anak kau, yang kau lihat pinah jumpung pinah padit tak katakan. Yang lain kata utuh. Maka itulah yang kita keluar zakat. Akhirnya zakat fitrah. Zakat fitrah itu merupakan salah satu daripada zakat mal. Zakat yang kedua adalah zakat badan. Sebelum kita bicara zakat badan adalah bicara zakat. Zakat itu apa itu? Zakat itu adalah kotoran manusia. Bahasa kitabnya adalah zakatnya yang kalang urang. Yang menyangkut dengan harta, bi zakatnya agli harta gelantot tak semana harta dengan iya, kelah tak semana dengan iya, bayang zakat dengan agli. Menyangkut dengan gedanya adalah zakat badan. Na dalam Ramadan yang kurung-kurung dah syut, maka ngan bi zakat fitrah itu gleh je sehingga keken adalah zakat itu adalah pembersih sebagai alat pembersih. Kalau menyangkut dengan harta, peglih harta. Kalau menyangkut dengan tubuh, peglih tubuh. Karenanya jih kotoran manusia haram bi zakat ke urang yang adalah keluarga Rasulullah. Urang cekun hanje bi zakat ke habib. Kurang ori hanya bila zakat engkau. Kan apa jibakan? Karenanya zakat adalah kotoran, urang terima, urang lihat. Maka hana layak sebagai nabi kita adapun adalah kalang manusia ikyok li keluarga dan keturunan lo. Persoalannya adalah bukan bicara masalah orang miskin dan orang fakir, tapi kalau dia jenis daripada orang Quraisy dalam pandangan agama, sikap zakat sedekah lain dia. Para hadirin sidang jemaah yang terhormat. Nah, kemudian apabila bicara yang menyangkut dengan zakat fitrah, kapan zakat fitrah wajib? Zakat fitrah wajib seseorang manusia yang memiliki kelebihan di malam Id dan di hari Id. Malam Huru Raya dan Bunga Huru Raya lebih daripada maksimal daripada ketentuan sederhana. Sepajuh malam Huru Raya, sepajuh sehingga Bunga Huru Raya, sepajuh kan beri. Kan sepajuh peng, sepajuh kekayaan. Menyelesai pajuh berih 2 hari berih malam raya yang nak tinggal bengah kabeh, tetapi napeng di bank 200 juta. Saya pajuh berih bukan peng nah ini kayaknya mana? Saya pajuh kekayaan. Ada kala napeng, ada kala na lemo, ada kala na danau belang, ada kala na kedai. Itu semua ditaksir harga. Cukup. Maka orang tersebut sudah wajib bayar zakat fitrah. Apabila kau wajib bayar zakat fitrah, siapa yang mesti?
Di samping syaratnya adalah muslim. Maka siapa yang mesti bayar zakat fitrah? Yang mesti bayar zakat fitrah adalah seseorang manusia yang dia di samping muslim, dia hidup mendapat 2 juzuk istilah kitab. Ujung Ramadan kenang, awal Syawal kenang. Artinya malam hameh Ura Rabu teput le jilup mataura ura Rabu malam hameh kalau terkedi katanya si minit le jilup mataura wagonyan mantang udip alanya meninggal nyurinya payah fitrah. Ujung Ramadan na gonyan awal Syawal na udip seminit. Kemudian adalah le jilup mataura si minit le jilup mataura lahir bayinya hana payah bu karena ji temu awal Syawal tegai ujung Ramadan kalau lahir di permukaan alam. Ini adalah gedanya yang udip leh jilup mataura malam raya siat mandang ke urangnya payah tabri fitrah. Anemit bayi yang lahir leh jilup mataura siat mandang maka bayinya pri hana payah beri fitrah. Balik sira urang yang meninggal kira-kira haji yo galam jilup mataura dengan sendirinya hana payah bagi fitrah. Sedangkan sira bayi yang lahir juga dalam jilup mataura dan yang sampai udip jilup mataura bayinya payah ada fitrah. Timbal balik antara 2 macam tersebut. Inilah orang yang wajib fitrah. Kenapa? Karena berdasarkan pajan wajib khilaf dalam agama. Ada dasar Imam Syafi'i wajib fitrah dengan jilup mataura urau terakhir Ramadan. Jilup mataura kaitan malam raya sama dengan ka wajib fitrah ala Syafi'i. Sedangkan kata Imam Hanafi wajib fitrah adalah ngajitibit fajar malam raya. Ilu mataura gelam kena fitrah. Kemudian malam itibit fajar sehingga bunga si minit leh itibit fajar mantau dep ka payah bayi. Tetapi juga dalam fajar 5 minit tu ka meninggal go nyamperin ku. Sama dengan tanda bayi fitrah lagi katanya ada kedai bisa jadi meninggal katanya adalah bisa jadi meninggal katanya juga lam ilu mataura bisa jadi meninggal katanya lih ilu mataura bisa jadi meninggal katanya lih di fajar belum beri fitrah puhan kembalinya kepada kita nganut apa menyokatnya orang Syafi'i asal lih ilu mataura baru meninggal fitrah payah bayi banyak orang Hanafi lih ilu mataura meninggal fitrah payah bayi karena kalau di fajar. Beginilah tentang perbedaan khilaf antara masa wajib antara Syafi'i dengan mazhab Hanafi. Sehingga adalah gedanya potrat tecok, potrat yang nasajan deh. Urung purnawa, urung Syafi'i nasajan deh. Dan gedanya yang biasa murnawa Syafi'i nasajan deh. Kan data lain salah, tapi data lain kan ilmu tapi tak dengagah. Kalau demikian baik tak dengagah tak buat ngahukum. Walaupun barang yang dengagahnya nyo, tapi pubut adalah bil ilmi. Oleh kerana demikian sedang jamaah yang terhormat, ka kenang zakat fitrah, ka mejan zakat fitrah, padi tabi zakat fitrah. Maka berdasarkan kepada kata-kata baginda Nabi, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Umar radhiyallahu an, ni wajib zakat fitrah li Rasulullah adalah daripada rutab, daripada adalah tamar, daripada syair, daripada adalah yang nyangkut dengan sabib. Sama dengan hadis Ibnu Umar yang buat macam kena zakat fitrahnya adalah jenisnya benda. Benda yang pertama sabib benda makanan, syairin makanan, tamarin makanan, khintatin makanan. Kemudian hadis yang lain adalah nyoput damah lain dalam juga nalai macam tu juga termasuk makanan, termasuk adalah tu'min. Hadis yang lain yang menyatakan dalam put macam tu juga makanan. Hadis yang terkait dengan zakat fitrah adalah bandum hadis menyatakan putra wajib makanan. Yang garis bawah ini kok. Makanan wajib ni kok. Hana yang takalan dalam hadis Nabi yang menyangkut dengan fitrah, na yang kejuk adalah nakab. Najuk adalah fulus hana. Hana juk paing ni kok.
Yang najuk adalah makanan-makanan, walaupun ada Syafi'i, ada Hanafi, ada mazhab lain masing-masing fikir ilung nyo mendeng haja lain. Mazhab lain nyo menau haja lain. Mazhab lain dalam macam nyo barang kadum jeut. Yang pokok ge bandum-bandum urinyo adalah baginda Nabi menyatakan yang wajib zakat fitrah adalah makanan. Apakah makanan itu kurma? Apakah kurma makanan itu adalah gandum? Apakah kurmanya adalah syair? Apakah kurmanya yang kira-kira kumhun? Apakah kurma makanannya adalah makanan termasuk arusun? Pokoknya makanan. Kasih aku. Ittifaq bandum ge yang juk ke zakat fitrah makanan. Hana dalam bahasa baginda Nabi yang juk ke zakat fitrah adalah qimah, harga. Hana. Kemudian makanan tersebut adalah dibatasi pula lah nak. Ada Hanafi hanjit lebih purit macam menyokon purit macam hanjit bi nak. Yang pertama adalah khintatin, kerana pegah dari baginda Nabi lumpu wajib zakat fitrah kepada umat lun min arba'atin, min khintatin, min adalah tamarin, min syairin, min zabibin. Sama dengan dia ni pegah perat macam dia Nabi ni pegah ngemin nyokan kita hurung berat engkau min lil bayan ke kun perat macam ya Rasulullah putra perat macamnya engkau ni pegah dia Nabi pulin khintah sa tamar dua syair lay dabi perat menyamanan pokok makanan buno secara umum jiat tepung jiat gandum jiat boh jiat kira-kira boh kepila jiat boh jiat dempu tu artinya ni pegah dia Nabi dalam jiat boh kaya perat macamnya merah Nabi. Oleh karenanya dalam mazhab Hanafi kan perat macam tapi zakat fitrah Hanafi beliau aku. Baik datang yang ku agama Hanafi kan aku kan. Menyamanan temannya hanagat bahasa menan temannya mereka. Karena Hanafi gak cara urang aku kan dulu kau urang biasa aku. Di beliau ni cok istimbab yang bawa dibeh ni bak perat macam makanan hanjut. Mengingat di beliaunya perat macam singkat sekali niku. Singkat hat karena yang nak perat macamnya dia tak main wajah mesti rawah nak urang pakai perat macamnya niku. Khintah hana bau raceh. Tamar hana bau raceh. Syair hana bau raceh. Zabib hana bau raceh. Padahal raceh nang niku puyo. Punya perat macam kak baik tapi nyokan kan niku. Mengingat perat macamnya yang dia ke pokok zakat tapi kan bandum donya perat macam makanan maka li Hanafi ni ijtihad di dunia ni. Pun ijtihad li Imam Hanafi jiat bohyumnya ka Hanafi mana ko. Jiat bohyum niku. Pakan mana jalan bi dekat dia orang niku. Ada terus bau rajah pakai ripu dan Nabi khintah nah gandum. Dan Nabi kurma nah hina payah dah belau trailer ni. Dan Nabi syair hana produksi dan kalan dabib hana paling-paling dia belau dengan pegang kuih saganya nah. Man dekat fitrah kan terus puji lombi yum pu maah dekat. Yum puit macam. Punya tempat nunggu dah kapin dia bawa nunggu dah kapin tanya aku. Jiat boh yum puit macam aku. Bayum puit macam kaman aku. Puak man, di Aceh kan naik baju aku, jut bi dah ke fitrah. Puak yum puit. 1 2 3 4. Kan menang ngumpul lain kan nyanyi. Yum nyanyi aku. Sama dengan bantah bodohnya hana jiat kesempit dengan Hanafi aku. Sebab donanya jiat alih daripada pokok makanan alih ke harga. Harga payah Nabi dia apa? Yum. Hana Nabi khintah, yum khintah. Hana Nabi tamar, yum tamar. Hana Nabi banan syair, yum syair. Hana Nabi memang dabib, yum dabib. Jiut balun ijtihad laun ke dalam artian agama laun menyohan jiut pakri nang gerawa sep jak dua urang hana ibi dekat hana pu ibi bakri. Maka hasil ijtihad Imam Hanafi boleh memberi harga demi nyakna jalan ibi dekat de urang karena cironnya nu bedang peut macam lebih manyan haji. Hana sempit hagai agama tu. Sudah. Padit bi. Menyo dalam mazhab Hanafi adalah menyo khintah nisfu sa'. Sedangkan tamar, syair dan tabib sa'. Yang nanit becut menyo khintah nisfu sa'. Sedangkan yang menyangkut dengan adalah tamarin, syairin, zabibin, sa'an. Tinggal dengku. Padit sama sa'. Sa' itu adalah bahasa baginda Nabi. Kemudian saat tersebut lagi bahasa gedanya naudek jeno. Jiat musafir, jiat kasar sembayang na jarak jauh 2 marhala. Artinya 2 uro 2 malam ja. Nyan menyonyan mana nengku hek lepas na nengku.
Umakah tajak kalau dia kajak dah pada Aceh ke dia 8 jam tagal. Harga tawo memang kalau na 2 euro 2 malam aku. Tajak tawo le ke 8 puak ke 8 baru harga na aku. Tetapi 2 euro 2 malam je apa makna? Katanya dah dengar gah ia yang 2 kulah jatuh sembahyang. Padit 2 kulah hana terduduk nunggu sehat nunggu. Kemudian di ujung-ujung kepegat penelitian lewurung pegat demi memudahkan pemahaman. Berapa 2 marhalah? Berapa kira-kira dengan 1 saat? Kepegat dengan ukuran katanya. Berapa kira-kira 2 kulah? Tertuh kurang puluh sekian liter. Asaina dumnan ia tertuh kurang puluh liter ataupun 200 ikhtiar karena ia 2 kulah. Min banyak kan ia 2 kulah. Jarak jauh perjalanan yang dia kasar sembahyang padi kurang puluh 8 ataupun 30 kilometer. Banyak haji jamaah kasar lebih banyak lebih banyak. Penjualan tak benda heno tajak Pantai Lebu tajak Wan Aceh tajak Medan Pakri. Lejiam katruh Pakri. Asal ka lebih 30 kata rejun aku. Na 2 euro 2 malam je. Lega tak pulak balik di Medan kalau 2 euro 2 malam je. Sembahyang kau nak kajak kasar. Ukuran ji kilometer. Begitu pula yang menyangkut dengan sah. 2 buah mod, 2 buah mod, 2 punya padi bahasa-bahasa tapi ni ku. Maka dalam bahasa kepegaan lisan katanya padit pergi kepada bahasa yang mudah dipahami oleh orang, iaitu bahasa Pakri, bahasa Gharama kalau istilah bahasa Arabnya. Apa itu Gharaman? Keram. Apa itu gram? Kilogram itu. Sama dengan oleh Hanafi sa'an 3.800 gharamah. Itu Hanafi ni ku. Leribe 800 gram. Menyota bahasa katanya le kilo 8 on. 1 sak. Menyamanan buat Hanafi padi tapi tak fitrah karena puat macam. Menyota kemejuk kerma hana barang Aceh. Biyum kerma le kilo 8 on. Hana lumbi kerma lumbi yum kira-kira boh syair le kilo 8 on syair. Hana lumbinya lumbi boh zabib le kilo 8 on zabib. Hana lumbinya lumbi khintah si tengah daripadanya khintah kerana menjawab khintah nisfu sa'rnya ni. Cok sabah dalam lepu cok sabah le kilo 8 on. Yang maklum bagadanya adalah syair muzakina. Zabib muzakina, tamar le niku kurma le. Yanan le kilo 8 on kurma. Padi 3 kilo kurma kena juk peng. Silakan aku. 1 kilo kurma dak kalan, tadum dengan 3 kilo beruh. Hana tadum. Janji konya benar le kilo 8 on, yo harga mati. Yo ke peng le kilo 8 on, hanjit le kilo hanjit kira-kira 2 kilo, le kilo 8 on. Padi 3 kilo kurma. Kalau 1 kilo kurma umpamanya sekian, le kilo 8 on kali sekian. Kurma yang gejuk lagi bersih, baik beruh mana kemudian dah nak mesti beruh ramus. Bahkan yang ditulis gayubi dak fitrah makanan yang dapat juh gerau tanangku. Makna makanan pajuh gerau nyandunan makanan diterima oleh orang tu. Tapi pajuh gerau tajuk legap tablau tajuk legap maka sama dengan baik tak berguna nangku. Ataupun macam tu menyota tablau jiat yang kurang penan pantai bilegap yang kurang nyo bebek nangku. Ucit kira-kira le kilo 8 on padit harga kurma. Jadinya hino mangat mudah le senawen ku. Karena halalan Taiban merupakan makanan toko jualan barang Mekah ku. Madu Mekah, kurma Mekah, Bandung kira-kira ada Mekah juga. Coba tanya berapa 1 kilo? Kalau memang ada tingkat 1, tingkat 2, paling-paling kan tercok bak plus hat atau tingkat lebih 2 tu. Plus lebih 2 mentang kira-kiranya, monyo kira-kira sukari 1 kilogram yang urut ini adalah 20 rial per 1 kilogram tu. Tanyang bahalalan Taiban. 3 kilo 20 rial, 1 rial per ribu sama dengan 3 kilo 80 ribu ni ko. Le kilo le kali 8 220 ribu. 8 on kira-kira ji 8 ke 8 60 per ler tu per ribu per 1 orang. Cok peng la gentong nyo tunggu umum. Le dah lega ilung uruan apa ilung boyu pun aku. Ya ngoi silakan. Ler tu per ribu ya siro. Macam dah beri pada bosak kan? 2 bosak lebih beri ni. Pada draw tambuh. Pak, gue sampai rumah kabeh mantu aku. Mengatami Hanafi tidak ada cukup. Jud, silakan. Kemudian kemenan dapat. Tajuk berah bakri. Itu hanya berah ni kan.
Mampu je tabuh ke rumah hana demi ke rumah tabuh yum. Surah Haril. Kembali. Syafi'i adalah sa'an berapa sahabat sa' Syafi'i nengku. Tafawud beda nengku. Menan ijtihad orangnya nengku. Syafi'i satu sa' adalah 2 kilo 751. 2,751 strip 1. 2 kilo 7 on setengah strip 1. Ihtiyat 2 kilo 8 on. 2 kilo 8 on puatlah. Dalam hadis Nabi lam leh macam puit macam adalah min tu'min. Makanan yang kira-kira haji guyubi dakut untuk kira-kira nyak gelis tubuh dan nyak je ketu'um bagi masakin. Menyawanan apa mana? Makanan lah hadisnya. Syafi'i ijtihad makanan. Menyo makanan puatlah. Menyo daerah pajuh beruh. Menyo daerah pajuh gandum. Dengarlah ilam. Menyo daerah pajuh kira-kira bawah sagai. Sagu lah ilam. Daerah pajuh jagung. Daerah pajuh kacang. Berapa takaran? 2,751 atau 2,800. 2 kilo 8 on. Puatlah 2 kilo 8 on beruh. Jiat rayum anjir. Mana buah yung pakri, hana payah yung teman hana Gadanya pajuh gandum pakri, gandum tapi je. Gadanya pajuh jagung tapi. Gadanya pajuh kira-kira beruh tapi niku. Sebab nak banang rod hana payah petring yung dronnya niku. Maka macam mana urajeh putra debri niku, beruh. Ye peng han. Padi tajuk tabosa, 2 kilo 8 on. 2 kilo 8 on beruh niku. Cok beruh meh. Kemudian tajuk yum beruh 2 kilo 8 on. Ada Mesir 2 kilo beruh tapi peng hang itu siapa ini ko. Lo dah ulang kata hantung pek ke agama draw nak pek menang tu nu kan agak. Pek trot ni ngan ko. Sebab orangnya orang yang tadi tak orang yang fikir orang yang kata bukan le kanyan ko. Nimba dia pegat kuih draw tengah raya pejuh liga pegat belok kuih ko pegat ko. Ye lo mau pegat kuih baru orang yang tiga ko. Jamnya tiga terus ko. Rasanya terus pejuh pak kalau dengar gah ada baru ko. Pejuh igap ko. Belum matang kuih yang kai pegat igap ko. Yang kanten aja minan dunia kaya kuih ko. Ini dengan karena yang demikian adalah tamai beruh 2 kilo 8 on methirawa 10 28 sama sekian ko. 5 kali sekian kata tamai yung pakri ada berjadat hanjit ko. Mesti dah pegang yung ji yang dia ke aneh adalah yum beruh yang tamai peng nilai beruh. Menyo nilai beruh tamai peng adalah berdasarkan dari Hanafi. Ilul berdasarkan dari Hanafi. Lu mayum jut kan hanjut dalam tip. 2 kilo 8 on. Yang pertama dalam 1 kilogram, yang kedua kan yum beruh belum tu. Sama dengan nil lepana. Tak kisah hana londang badraw Nabi Muhammad londang ba Syafi'i. Menyo badung hanjut kajo yum payah kajo beruh. Lam dua punya entah tecau tergantung adanya nako. Banyak surah idin hina wa minah gempunya wa gelam sip hidih hai terima pri hang tepuh drayong pri hang dapat kenang nako. Ngan Syafi'i hal lengkap ngan Hanafi hang kenang nako. Nyo ke lang kitab adalah jid minah satu ke satu dengan catatan dirajak baik kira-kira jih tasfiq. Baik sampai lepas dah nganyau hang kenang nganjih kena nan jak drayong luar kampung jih. Jadi hana dron laga hidung dia kampung jih nako. Nyai menyoba kenang, menyoba lakai bakri 2 pak lakai, ilum ka hino ka DP, payah bayar kelon. Dia tiga tu, ilum hino ka DP. Itu ada kena nyo nangko. Menyoba bi kira-kira kena nyo hanaru, menyoba apa nak menyoba lakai. Menyoba bi BO medang dah kulung nangko. Nya ada urang nangko. Karenanya pun hadirin sekalian jemaah yang terhormat, yang menyangkut dengan fiqh dan yang menyangkut dengan fitrah adalah kalam Allah Taala wa atuz zakata, dah bayar fitrah dia kata hai manusia. Ujung fitrahnya ke apa? Fitrahnya adalah tathirah, membersihkan segala kekurangan-kekurangan yang dalam puasa bagi manusia puasa, dan kepegaji adalah sebagai alat penerbang, sebagai alat yang mangat ica fitrah nupuik dah Allah Taala puasa. Tanya, punya anak dabuh fitrah na nupuik dah Allah Taala hana mesin tukang pepa nako. Itu-tuan baik menantai pom je nako. Tetapi adalah yang proses di dalam pemeriksaan adalah cepat kalengkap sebenarnya. Kode pos kana lumpuh kana baik kalau ni yo nangku. Menyuhana payah trip dah dan periksa lawan nangku. Tidak orang hana gebi fitrah paki yang puasa kanyan. Hana gepe nangku. Hana ngan pepa nangku. Nangku. Tapi proses ni panjang lepas nangku.
Oleh kerana yang demikian, supaya memudahkan proses ibadat katanya 2 malam yang kali abuh malam barawal, ya alhamdulillah elun nak ilmu ibu yu bakri. Ada orang tanya, pakai jamun je ke boh yu, menyajamun urang pembubuk ke puranya ada tanya negara. Jamun lah tanya negara. Adapun tanya baru pembubuk jamun negara. Jadi minyak orang lain pegat jamun orangnya ada jauh mana, dan hana pernah ada kun salah buat orang jamun. Nauzubillah saya katakan hanya engkau. Karena orangnya lebih ahli daripada katanya. Tetapi adalah orangnya kami menau ada demo pakri, menjaga ijtihad di masjid jami' menau kiblat. Orangnya menau dah sembahyang. Kemudian minyak berakon menau kiblat, jino berakon menau dah sembahyang. Dah yang betul berdoa aja engkau. Wan jino kau cak pasal ada uncang-uncang engkau kau menau kiblat, lu ndak menau pengkotih jamun menau ke engkau. Hanya mana engkau? Karena ini hasil ijtihad. Karenanya para hadirin sidang jamaah yang terhormat, sebagai kesimpulan wabima kalallah, yaitu yang menyangkut dengan fitrah, yang pertama puasa adalah lakukan, dan yang kedua fitrah tabayur. Mudah-mudahan menyo kena yum di madrasah terima nerima bakri, silakan terima. Cuma nutanya pada drawn ku si draw leher tu perbe memang. Ilong limang kali leher sama dengan 5 kali put, 5 kali leher 15, 5 kali put 20 sama dengan 1 juta 300 macam. Baik leher tapi ken tu urang terima nengko. Baik tu kenan nya tu fikir helam nengko. Helam nengko. Makna helam ada kata dang zakat fitrah ba Hanafi, fakir miskin dan syarat Hanafi. Lagi kata dang tu ismayang dati Hanafi, bati ismayang na mesti ada Hanafi nengko. Maka hina ke yang biasa tikankan tepe nanya tepeh ngaurinang hana gadai semayang ilung londang bah Hanafi niku yud bah Hanafi hana bepu niku tetapi baik bab batir mentang Hanafi ia semayang pi baru Hanafi niku ia semayang haru Hanafi niku dan kenyan mentang udah deput dah lainnya batir semayang bah Hanafi udah depu niku cuma ada dengagah mentang bah Hanafi han batir semayang ngaurinang tidak ada panjangan yud niku. Pakan karenanya di antara batil semayang bak Hanafi ia semayang dengan Syafi'i dengan Hanafi nah yang perbedaan total mereka. Di mazhab Syafi'i adalah kem lam semayang lahir huruf semayang betul. Batil semayang aku. Pakan batil semayang kau kun kalam. Di Hanafi kem lam semayang lahir huruf iya betul aku. Payah jam amon tertu dia aku. Jadi baik dari ngagah madang dua semayang kata Syafi'i, bati kata Hanafi. Bak Syafi'i hanjik kele hanalai semayang, bak Hanafi hanjik ngui dalam naik semayang. Tahu contoh aku. Mazhab Syafi'i buh ia baulai ba'at berkedim hanjik asal baca di mau aku. Kajian. Lain biasa. Oh tepeh ngaurinang bati ia semayang. Bak Hanafi tu semayang ubainan tabuh hanjik ngui. Pakan cik rubuh. Tak bagi oleh put sebelah ke put berada bulut. Ada depeh ngaurinang hana badi semayang dengan di samping syarat lain tu. Datu wang ubay ketut sama dengan depeh ngaurinang. Dan yang baca Syafi'i nak ia semayang lu hana li. Pakan ka depeh ngaurinang. Hana londang radrau ni Syafi'i hetat. Londang Hanafi nak badi semayang lu kan badi mena galam je nya. Weo ke bui ba oleh niku. Hau tame uduk dengan aku. Inilah persoalan orang tanya suka niru meniru nunggu dengar di kau ijak. Ulain gandeng tangan suami isteri tawah ditanya pikut nunggu. Ia semayang urang bedang ia semayang katanya. Persoalan inilah yang perlu dia dalami sehingga ibadat jangan ikut-ikutan, tetapi ibadat itu harus ikut sertakan dengan ilmu pengetahuan aku. Hana singkat agama. Cuma meri kita nyotalo terus Makkah Syafi'i lewat terus huruf no lain terus huruf Hanafi terus huruf Maliki terus huruf Ahmad bin Hanbal tinggal ada ke le that orang lain ku gak that Arab ku nya zaman ku jenau tak baca cu alam maju cu jenau ku perje hanjit lebih nyo putra aja nak hanjit bebas jenau usia 21 tahun bebas. Kemudian tak apa-apa. Kemudian berjih hanjit pegat patung raya jenau silakan pegat patung raya ana apa-apa. Berjih hanjit menang jenau je pakai main bina dah je silakan aku. Apa itu agama tu? Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, betul ni kan nasanya tainan ku. Iya kita akui itu tempatnya aku. Kalau tempatnya yang tempat lahir Imam Syafi'i putra jamun. Jenau putra ni. Hebat pengaruh katanya ni.
Oleh kerana demikian para hadirin sidang jemaah yang terhormat, kita kembali kepada aturan agama yang sebenarnya. Bagaimana garis yang akan dikebah di urang awai, lagian kedanya tak ikuti. Mudah-mudahan di sinan ke selamat kedanya orangku. Tetapi menyertai ikut arus yang memang terlalu maju, tak takut berat tak takut anak tetek kai mina aturan aku. Legekoh tiket kaya gesipan. Adanya gecok tenipatnya ngebisik kedih, gecok tenipatnya gecok tekati. Hujung koh pertama ngengkau ke 10 2 inci kalau lebih nengkau hang berarti cikohnya. Tetapi pakai kerja tukangnya sendiri dalam inci. Tiap kali kau dalam inci dari nengkau, hai kepun dari dalam inci kau ni coknya mentang kau ukuran. Bagi dalih 25 inci. Karena kayanya bukan kayanya nak pegang ke contoh mentang kepun dalam inci sabi. Itulah tanda inci stiker. Oleh kerana demikian para hadirin sidang jemaah yang terhormat, yang kita harapkan adalah ibadat kita kepada Allah Subhanahu wa taala benar terima dengan syarat satu ji adalah terima cukup dengan syarat dan rukun. Apabila syarat telah terpenuhi dan apabila rukun telah memang terpenuhi dan manik barang yang menegah sudah terhindar, maka disitulah akan dapat sah. Yang menyangkut dengan syariat menan, yang menyangkut dengan etiket demikian. Sehingga menjelang Ramadan katanya insya-Allah malam yang terakhir pada malam tu Allah Taala nyak betul-betul merupakan bengah raya Aidin Faidin. Tetapi bukanlah aidin faidin di dalam sebutan, tapi dalam kejadian hana ada hana faza. Kita kembali dalam perjuangan dan kita mendapat kemenangan. Ada balik-balik iaitu ada dan faza menang. Bagaimana menang? Menang iaitu talu orang kafir dalam perang, atau menang iaitu syahid dalam peperangan. Banyak orang yang menang dalam perang bakri, meninggal bakri, menang. Berhasil bakri, menang. Fal yuqtal aw yaghlib. Begitulah semboyan orang perang sabilillah. Fal yuqtal, kamu dibunuh mati syahid, aw yaghlib, atau kamu menang menguasai kaum musyrikin. Bandu apa menang? Sehingga katanya bengah raya minal aidin wal faizin, katanya kawa kumulan kepada pangkalan hawa nafsu sibudin kaidatun, dan kita menang. Apa menang? Sanggup kita kuasai segala barang rintangan yang berlainan dengan akidah, yang berlainan dengan syariat.